Sumsing mungdan de kadai ni shang na rai ta? Dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta, anhte ni myit yu ga, Hkristan tai jang, poi taw sha jang, hkalup hkam jang, Karai Kasang a kasha rai sai i, sumsing de shang lu sa na re i, anhte na asak hkrun lam hpe anhte atsawm sha, mungga de shingdaw yu let, jen jep yu ga, ngu yawng hpe ga saw dat jen dat ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ara gaw ahkying ten jaw na, mungga hkam la nga ni yawng a ntsa hta, tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni gaw anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, sumsing mungdan kaning re ni shang na ta, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hta yu shaloi, Mahte laika daw kaba 7 kaji 21 kaw ning nga tsun ai. Ngai hpe, Madu e, Madu e, nga ai hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma ai n rai. Sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai. Mungga hta ning nga tsun da ai. Madu e, Madu e, nang shaga ni yawng mayawng hte gaw da sumsing mungdan de shang lu na n re ai. Dai gaw dai ni anhte Madu e, Madu e nga na shaga gaw kadai ta? Dai ni anhte Hkristan ni rai nga. Dai ni anhte Madu e, Madu e na shaga ai. Ndai gaw bai tsun ai ta, nawku daw jau ai lam rai nga. Anhte Karai Kasang hpe shaga ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Anhte a shaga ai nsen mahkra, anhte shaga shagu, anhte Madu e, Madu e nga na, dai Madu hpe anhte nawku daw jau nga shagu, anhte ni kaja wa sumsing mungdan shang lu na re i? N re ai, nga na mungga hta tsun ai. Dai gaw tsun ai, kaning re ni sha sumsing lamu na mungdan hta shang lu na rai ta, nga shaloi, sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na re. Madu e, Madu e, nga na shaga ni yawng mayawng sumsing mungdan shang lu na n re. Dai ni ndai mabyin hta anhte yu shaloi, anhte na asak hkrun lam, dai ni anhte myit yu ga, shaning 34, 50 ning, 60 ning, dai ni anhte Hkristan ngu ai mying kata gaw anhte nga taw nga ai. Anhte Madu e, Madu e na shaga na anhte nawku daw jau nga ga ai. Nawku hpung kaw na jahkrat da ai, nawku htung tara ni hpe anhte hkan nga ga ai. N hkan ra ai ngu na n tsun ai, hkan nga ga ai. Ndai ni a majaw anhte sumsing mungdan shang lu sa na re i? Mungga hta tsun ai chyawm gaw, Yesu nan tsun da ai gaw, ngai hpe Madu e, Madu e, nga na shaga ni yawng mayawng sumsing lamu na mungdan hta shang lu na n re ai. Ndai gaw Yesu tsun da ai ga re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai ni anhte na asak hkrun lam, prat hkrun lam hta e myit yu ga. Kaning rai shang lu na ta ngu shaloi, sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na re, nga na tsun da nga ai. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai wa chyu sha, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na re. Dai gaw, ndai gaw Yesu tsun da ai masha ni gaw kaning re ai masha ni rai ta? Daw kaji 22 kaw yu shaloi, dai shani e, Madu e, Madu e, na a amying hta anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a amying hta nat hkyawt kau nna, na a amying hta magam amu law law shachyen saga ai, n rai ni? Ngu nna law law wa ngai hpe tsun na mara ai. Ndai gaw tsun da ai masha ni gaw, ya dai ni anhte ni hta pyi naw gaw grau na hkrak taw nga ai, grau na kaja taw nga ai. Grai hkrak shagu, grai kaja shagu ma sumsing mungdan du ai n re. Lahta gaw tsun mat sai, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai wa sha, sumsing mungdan shang lu na re. Ndai gaw tsun da ai le gaw, myihtoi mung htoi sai, nat mung hkyawt ai, kaja amu magam law law ma, galaw ai ni re ai, galaw ai ni re. Rai timung, na ning re ai masha ni, gade mi Madu a man de du nna Madu hpe gade shaga timung, Karai Kasang gaw sep kawp n chye ai. 23 hta ning nga tsun ai. Dai shaloi e, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai. N tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw nna pru mat wa mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Tsun na mu ai. Gade ram mi anhte kaja ai amu ni galaw taw timung, gade ram mi anhte myihtoi htoi na nat ni gade hkyawt nga timung, anhte na asak hkrun lam hta e Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hta n rai jang, anhte gade mi galaw shakut shaja da rai timung, ndai lam ni hpe Yesu gaw sep kawp n chye ai. Ngai nanhte hpe galoi mung n chye ai, nanhte hpe sep kawp n chye ai. N tarai ai amu galaw ai ni e, ngai kaw na pru mat wa mu, ngu na mu ai. Karai Kasang a man hta anhte n tarai ai amu galaw taw ni sha rai. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hpe myit yu ga. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai lam n nga jang, yawng mahkra hte gaw, yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai de sha rai na re. Dai man dai gaw tsun ai, Wa a myit ra ai lam hkan ai wa chyu sha shang lu na. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam gaw hpa baw rai ta? Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam gaw Madu Yesu Hkristu re ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte prat tup, Madu e, Madu e, nga na shaga taw nna, si jang, ngarai de sa mat na nga jang, anhte ram sum kaba sum ai n nga na sai. Anhte ram yawn kaba hkrum na gaw n nga na sai. Htani htana si ai ngu ai, ngarai de anhte du mat na hpe myit yu ga, dai ni anhte jan grai kahtet yang pyi anhte n lu nga, ngarai ngu gaw ndai hta grau kahtet ai, ndai hta grau na wan nawng, wan grung ai shara re. Ning re ai shara gaw anhte htani htana nga ra mat na ni re. Hpa baw rai yang ta ngu shaloi, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hta n hkan yang, nawku jawng gade sa sa, anhte poi daw gade sha sha, hkalup gade lang mi anhte hkam yang hkam, nawku hpung jahpan gaw mying gade lang mi rawng yang rawng, nawku hpung shagu, nawku jawng shagu gaw mying jahpan wa bang da u. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam gaw n rai jang, kadai mung n lawt ai. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe n hkan jang, kadai ma n lawt ai. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hku n rai jang, kadai mung sumsing lamu a mungdan de du lu na n re, ngu na shadum jahprang mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte a prat hkrun lam hpe myit yu ga, ngai gara hku sumsing mungdan de du lu na? Mungga gaw tsun da sai, Madu e, Madu e, ngai shaga shagu, anhte nawku daw jau nga shagu, anhte nawku daw jau daw lam ni jaw sai n re. Anhte ni Karai Kasang a man hta shut ai nawku daw jau lam de law law nawku daw ni rai nga. Dai majaw masha ni tsun ai ga malai langai ma, langai mi nga ai. Bumyi galaw shut yang gaw, da laning mi re ai. Dinghku de ai shut jang, dinghku de ai n jaw jang gaw, prat mi re ai. Rai timung, da nawku daw jau ai lam shut jang gaw, htani htana re ai. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte nawku daw jau ai lam, jaw ai kun, n jaw ai kun, hpe myit yu ga. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam gaw hpa baw rai ta? Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam gaw, masha yawng mayawng hkye hkrang la lu nna, tengman ai lam hpe chye chyang lu na matu shi ra nga ai. Kawa Karai Kasang myit ra ai lam gaw hkye hkrang la lu na matu nambat langai re. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte nawku hpung ni hta hkye hkrang la ai lam hpe manu n shadan ai lam ni law law mu wa ai. Dai rai majaw gaw, dai ni mungga hta tsun ai hte maren, Madu e, Madu e, ngai shaga ni yawng mayawng sumsing mungdan du na n re, nga shaloi anhte ni wa mi mahkoi n lawm daw na ta? Ndai cartoon ka sara ni langai mi ka da hpe mu lu ai, mu ga ai, hti ga ai. Lani mi na aten hta, sara langai mi gaw tsa ya langai mi hpe galoi mung wa shadum jahprang ai. Hkau e, tsa n lu ga, Karai Kasang n ra ai bungli rai, ning re galaw yang gaw, n kaja ai bungli galaw yang gaw, ngarai de sa wa baw re, shadum sharin ai lam galaw ai. Rai timung, lani mi na aten hta, dai tsa ya mung si mat ai, sara mung si mat ai. Dai shaloi, tsa ya wa gaw ngarai kaw du nna, kawan kayin hkawm ai, ngai hte chye hkat ai kadai lawm na kun, ngu nna kayin hkawm. Dai shaloi, shi hpe mungga sa tsun tsun re, wa shadum dum re, sara wa mung ngarai kaw du daw ai. Dai shaloi tsa ya gaw, Ka sara, nang mung ndai kaw du daw nga i? Rai yang mung, ngai rau hpa n shai rai nga le, ngu nna tsun. Ka sara, nang ngai hpe sha nang de du na nga tsun, ya nang mung du daw nga i, ngu nna tsun. Dai aten hta sara wa gaw tsun ai da, Hkau, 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 nau shum marawn u. Htaw hpang gaw sara kaba mung naw lawm ai, ngu nna tsun ai. Yang gaw, tsawra ai nu a hpunau ni myit yu ga, ndai gaw cartoon re ai laika ka sara ni ka da re. Rai timung, ndai mabyin gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n byin na re ngu, kadai lu tsun ai. Dai majaw, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam gaw masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na, tengman lam hpe chye na, hkye hkrang la n hkrum ai sha, anhte na asak hkrun lam ni, nawku jawng gade sa sa, alu gade bang bang, na a prat hkrun lam gaw si chyang ngarai sha rai na. Dai majaw hkye hkrang la ai ngu gaw hpa baw rai ta? Hpang kalang na mungga hta ngai hte rau sha matut na, bai n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hkra hte hpe ga su ai re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mi gaw, kaning re ai ni Hkristan, kaning re ai masha ni sumsing mungdan du na ta? Hkristan ni sumsing mungdan du na i? Mungkan a tsun ai gaw, Madu e, Madu e, nga na shiga ni yawng du na n re ai. Nye Wa a myit ra ai lam hpe hkan ai wa sha du lu na re. Ndai aten hta masha law law gaw, myihtoi htoi saga ai, nat hkyawt saga ai, kaja amu law law galaw saga ai, nga na tsun na re. Na a amying hta, Yesu a amying ningsang hta, kaja amu law law galaw sai, nat mung hkyawt sai, myihtoi mung htoi saga ai, gara hku mi galaw law, kaning mi rai rai, dai Madu a amying hta gara hku mi anhte akyu jashawn jai lang na asak hkrung nga ai rai timung, anhte a myit masin kraw lawang hta Madu n rawng jang, hkye hkrang la n lu jang, Kawa a myit ra ai lam n hkan ai ni kadai rai timung, sumsing mungdan n du lu ai. N tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw na pru mat wa mu, ngu nna Yesu gaw tsun na re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hpe myit yu ga, sung sung tang tang anhte myit yu ga. Anhte na prat hkrun lam hta e, anhte Hkristan dai a yaw shada lam gaw lani mi, si jang anhte sumsing mungdan wa na, Karai Kasang hte rau nga na ngu ai yaw shada lam re. Ndai myit makun da lam, anhte a pandung ndai de kaja wa anhte du lu na saga ai i, ngu hpe, anhte rau sha mai myit sawn sumru yu let, matut na du na ra ai mungga ni hta, Karai Kasang a myit ra ai lam gaw hpa baw ta, kaning re ai masha ni gaw sumsing mungdan de du lu na rai ta, ngu hpe, matut na ngai hte rau sha, jawm hkaja n-gun la na matu myit masin hpe shachyin ga, ngu na, yawng hpe ga sawt dat mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng mahkra hte a ntsa hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw grau nna, jahpaw jahprang ya hte, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkawn hkrang chye na lu u ga law.